Braćo moja, evo Šoneta u Bravo Starsu, posle ko zna koliko vremena, brzo dole u komentarima mi napišite sad da li ste poželili ovu igricu, znam da je ovo totalno neočekivano, znači napišite mi da li ste i poželili sad da ili ne u komentarima, ako bude preko 1000 komentara i preko 5000 lajkova, a realno ja mislim, nemam šta da mislim, znam da možemo mi to lagano, znači da ovaj video vidi 10.000 ljudi i da lajkuje svaka druga osoba, to ti je već 5000 lajkova, tako da opišite taj like i preko 60% vas prati moj YouTube kanal aktivno, a niste lupli taj subscribe, pa šta čekate? U suštini šta ja danas radim, otvaram cijeli, znači halo, mislim kupio sam cijeli Brawl Pass, da malo da kažem Stumble Pass, pošto je to posljednja igrica koju sam igrao na neki ovakav fazon, ako me razumijete. Znači kupujem cijeli Brawl Pass i otvaram, braćo moja, mislim vidite i sam već je tu neke stvari sam ja otvorio, razumiješ, ovaj, počeo sam da igram ponovo ovu igru prije neka dva dana i vidite i sam, znači ima ovdje stvarno dosta da se otvara, ništa se ne skirajte i po prvi put ću da otvorim, braćo moja, znači ikad Legendary Star Drop, znači halo, vidio sam da je to nešto poput onih kutija, nažalost kutije su izbacili iz ove igrice, dosta stvari ja još ne znam u ovoj igrici, ali dobro, bože moj, o tom potom, vjerujte mi, prije dva dana kad sam ušao, ko da nikad nisam igrao ovu igricu, gledam, reko šta se dešava, buraz, ovdje ima more nekih modova, razumiješ, znači mislim neki modovi su meni poznati, a neki nisu. U suštini ono što želim da vam kažem jeste da obavezno uđete, znači u bratine klub, pa nemojte se zezat, braćo moja, znači idemo da uzmemo ovaj mega pig, razumiješ, da napunimo ovaj mega pig, pošto i ovo sam vidio da je nešto brutalno. U suštini ima 27 ljudi, non stop neko ulazi i izlazi i veliki pozdrav za ovu braću, jer posle toliko godina, znači moj klub ima i dalje ovaj tu ljudi, mislim što je logično, bratine su najjače, to se zna, a sad da ne dužimo više, znači braćo moja, ajde da ovo sve otvorim, prvo čekaj, moram smanjiti broj slušalice, malo je reći da su mi pojačane, idemo redom, ove plave stvari, da ovo mi je za ovog brawlera, dobro, okej, nema veze, e sad zašto ovo služi ljudi, ne znam, stvarno ne znam ljudi, znači ispustam isto sa što se tiče ove igrice totalno, ali bože moj, vraćamo se, znači jači nego ikad, imam preko 7000 trofeja. A inače, i evo ga brawler. To je to, dobio sam, znači ovo je taj brawler koji sam, za kojeg sam skupio ove plave stvari. Okej, šta je sad ovo, Rocky? Šta je ovo sad? A jel, sad biram, jao. Switch your choice, aha, dobro. Pa nevam, koji je sad, ne znam koji je bolji, ljudi moji, da napišite mi dole u komentarima koji je bolji brawler od ova dva. Ajde, ovaj. Dobro, čekaj. A sad biram da skupljam za sljedeći, jel? Aha, to je to, okej, u suštini dobra stvar, znači dobra stvar, ovaj, sviđa mi se, ajmo dalje, evo sad uzmamo 1000 ovih svega, razumiješ, znači, buraz, kako se zovu ova čuda, pojena, da, tako je, ništa, ja ne znam, buraz, znači, stvarno, prvi put igram igricu, ljudi moji, ali šta je, tu je, znači, normalno je da će se zaboraviti, brate moj, dosta nekih stvari, i idemo sad, idemo na ovaj star drop, ajde da vidimo, rare i na kraju rare, okej, znači vidio, skonto sam da mogu da se zamijeni ove kao stvari, tipa ako ti bude dva rare-a pa epic, na kraju ćeš otvoriti epic, valjda, ja mislim da to tako funkcioniše, vi mi dole u komentarima sad napišite koliko imate brawlera, ljudi, znači ajde da vidim koliko imate brawlera, evo ga rare, epic, i epic, to je to, znači epic otvaram, dajem nešto dobro, molim te, dajem nešto dobro, znači, mislim šta god da dobijem, ja ne znam je li to dobro, ali dobro je, razumiješ, dobro je, super, ajmo dalje, malo gemova, što da ne, inače, kupio sam, znači, Stumble Pass, bukvalno prije samog početka videa, ču mene Stumble Pass, Bravo Pass, što šone, šta ti je konju, jedan konski, jesi normalan, znači, braćo, izvinite, molim vas, ali šta je tu, evo ga epic ponovo, jel, to je to, jest, ajde, molim te, dajem neki skin. Dajem bila neki skin, čovječe, pa nemoj me sprdaš, šta je ovo, šta mi ovo daješ, halo, joj, imam para, znači imam para, gledajte ovo, sve po 1000 coinsa, buraz, znači stiže, okej, ovo je neki emot, ja mislim, šta već, kako se već zove, ovo je rare star, nije, super rare, okej, dobro, opet, znači ovaj, ovo čudo emot ili stiker, kako se već zove, dobro, i već sam skupio gotov, znači, za novog brawlera, znači još jedan brawler, ljudi moji.
Joj, e, ovo je zanimljivo, iskreno, ljudi, ja jedva čekam, znači, ako vi stvarno podržite ovaj video, bit će otvaranja, ništa se ne skirajte, pa znate i sami isto kao i ranije, braćo moja, evo ga još ovih 1000 svega, znači, ovo zovemo 1000 svega, 1000 poena, okej, okay, i evo ga novi brawler, aha, sad ja biram koji ću brawler da uzmem, mislim, kojeg ću brawlera da uzmem, joj, pojma nemam, brate moj, šta mi je ljud najbolje sad ovdje, ne bi da se zeznem, ne bi da se zeznim, a moramo da, u torba ne moram, slušajte, napišite mi dole u komentarima kojeg brawlera od ovih da uzmem, znači, halo, bukvalno za kojeg vi izglasate, ja ću tog brawlera uzeti, to je to, ja mislim da je to fair i pošteno i u ovakvim situacijama ćemo da uzmamo ove stvari, razumiješ, znači, tačnije, to ćete vi da odlučujete, okej, okay. Ovo je dobro, brate moj, znači, za XP, razumiješ, ovo ono što da ne, ajmo dalje, dobijamo još ovih čuda, super Iška i tu je novi brawler, još jedan brawler, znači već dva brawlera, Rocky, ja ništa nisam uradio, znači ništa nisam uradio, ajmo dalje, a sad već moramo ključat, ajde ovog ćemo motorđiju, čuj motorđiju, znači bura šta je ovo Rocky, ali ajde de, znači motorđija ja šta je, okej okay, ljudi, znači već sam na 30. ovom čudu, mislim blizu 30. ovog čuda, ok, 25, još 10 gemova, može, još 10 gemova, a što ne bi mogli, ok, joj ljudi moji, stvarno ima se dosta ovdje otvara, braćo moja, ja moram ovo, razumiješ, znači moram biti malo brži, razumiješ, ako me vi kontate, pošto ja ovaj video planiram da objavim danas, a da li će to biti moguće, ne znam, mislim, kad je vama je danas kad gledate ovaj video, ali kad je meni je danas, možda juče, nikome ne konta, ostavite like, znam da ste poželili Šroneta kad je ovako hiperaktivan, još pogotovo to kad se otvaraju ovako neke stvari. Ajmo dalje, Rocky, znači idemo, dajem nešto rir, ok? Dobro, je 50 coinsa. 50 coinsa ja dobio, pa balam, pa jel moguće ovo? Također vidio sam da se iz Legendarija, iz Legendary Star Boxa, čuj Star Boxa, iz Legendary Star Dropa može da dobije, kao, mogu da se dobiju ti coinsi, što bi stvarno bilo loše, ne bi volio, buraz, ne volio, znači, ono, više bi bio u fazonu, dajem neki skin dobar, razumiješ, nego što će mi dati neku glupost, i na ono sam slučajno kliknuo dva puta, ali nema veze, bližimo se kraju, ljudi moji, ostalo je još neki 10 levela, ako se ne varam, znači, samo da se ovo preodme vidi, evo, pa balam, evo ga, još 1000, joj Rocky, što ću sad moći brawlere da upgradeujem, čovječe, pa to će da bude fenomenalno, ajmo ovdje, epic, može epic, daj skin, jel moguće uopšte i dobit skin, ljudi moji, iz epika, a? Jel moguće, ako vi znate, znam i ja, mislim, vi znate sigurno bolje nego ja, to hoću da kažem, ali dobro, bože moj, evo ga, još jedan star drop, okej, da li ja govorim star drop ili star box, ništa ne znam, ali nema veze, u suštini, dobro je ovo, dobro je, samo se nadam nekom brawleru, ako je ikako moguće iz Legendary Star Dropa, znači to bi volio više nego išta, vidio sam da ima nekih jako dobri novih brawlera, mislim novih, vjerovatno su to već i neki stari brawleri, ali meni su svi novi, pošto očigledno nisam igru igricu buraz moj par godina, razumiješ, bez pretjerivanja, ljudi, kad sam ušao istom u igricu, ono pisalo mi je da nisam igrao igru, skoro 600 dana, što je ono, bora, znači, ne znam šta bi te rekao, okej, e, sad da vidimo šta ćemo, mogu da svičam, pa ne bi da svičam, ostavit ćemo motorđu i dalje, sad ja nešto kontam, da li sam se ja zezno, ljudi moji, da li sam se ja zezno ili nisam, ne znam, bože moj, šta je tu je, tako nam je, kako nam je, ljudi moji, idemo dalje, joj, malo mi skroz, mi malo fali ovih plavih čuda, ovih plavih kartica, čega već razumiješ da bi došao do novog brawlera, ali sad ćemo, ništa se ne skirajte, ovdje sam dao 30 gemova i ajde da vidimo, braćo moja, ovaj brutalan skin, znači zbog kojeg sam ja idao pare, dobro, pa dobro, dobar skin Rocky, dobar skin, ali ja nemam brawlera tog, razumiješ, jesam ja sad otkućio brawlera ili nisam, to je pitanje, ajde da vidimo, braćo moja, spremte se, znači legende, spremte se obavezno, idemo, prvi legendary star droid, joj mila moja, nemam komentara, dobro, baš nemam komentara, ljudi moji. Okej, okay, malo, znači, buras, jeste vidjeli ovo, molim vas. Da li ste vi vidjeli ovo? Pa halo, jel me... Joj, daj, sad ovo mora biti dobro. Ovo mora biti dobro, ljudi moji, drugi legendary star drop. Nije mi džaba dao ovdje, molim te. Da! Onda idi ba, bježi. Ma idim, bježi, slo... Ma ne mogu da vjerujem. Ma ne mogu da vjerujem, brać. Halo! Evo, vare, motorđija je tu. Dobio sam 3 nova brawlera, ljudi, braćo, znači, stvarno ne znam što vam rekao, gledajte ovo sad, sad biram sljedećeg, jel, brawlera,
Ajde, uzit ćemo ovog. Znači, odabrat ćemo ovog. Let's go, to je to. Da li ja imam još šta da otvorim? Nemoj mi ovo rad, bajgrce, molim te. Jesam uzeo ovo? Nisam. E, pa već, stani, imam neke stvari što nisam uopšte ni kliknuo na njih. Tako da to moram, znači, da odradim sad. Okej, okay, joj, jesam se razočarao, braćo moje. Halo, dva legendary star dropa i vidjeli ste i sam šta i kako. I ovo mi je ostalo. Znači, opet kažem, napišite mi dole u komentarima kojeg brovlera da odaberem. Znači, stvarno ne znam, ima ovdje neki brovlera dobri, ali u suštini ne znam koji je najbolji, jer ne da se zaznim, ljudi moji, ni slučajno. Evo da se malo prisjetite kako što Nadim brat stoji sa brovlerima. Znači, imam tu neke brovlere, buraz za većinu sam i zaboravio, znači ono ništa mi ne govori. Evo ovi dole brovleri koji mi fale, znači ima i pofino. A mislim u momentu kad sam prestaju da igram ovu igricu da mi je falilo možda par ovih brovlera sveukupno, ali dobro, šta je tu je, bože moj. Joj, vidi ovog Leon Legendary Rocky. Pa balan šta sam ja para pobacao, ne bil dobio ovog brovlera i nikad nisam dobio. Ali halo, zato sad možda ga i dobijem. Ajde sad da odaberem ovog brovlera. Znači Jessica ide životom Rocky. Jer ovaj, vidit ćete i sam sad kako ja igram. Znači znam, halo Rocky, barem ako ništa znam sad igrat, razumiješ. Prva partija je počela, ljudi moji. I ovaj brovler je prejak. Znači prejak, pazite sad ovu. Gledaj sad kad poginjem odmah. Eto, vidi, stvarno ću poginjit, brate moj. Bježi, bolam. Bježi, šone međede, jedan međetski. Moram da uzmem malo ovih gemova, razumiješ ti mene, gore. Kako bi imao veći health i te ostale neke stvari. A op, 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 op. Ajde, molim te, ne, ovo nije dobro, ljudi moji, ovo nije dobro, mislim dobro je, a i nije dobro, ako me razumijete, niko me ne razumije. To je to, pa gdje ćete na Šoneta profesionalca, bolam, pa ja možda nisam igrao ovu igru dugo, ali sam i dalje doktor, znači nema laži, nema prevare, vidite i sami šta je i kako je. E sad idemo, taktika, znači uštipak, znači taktika, zaštekaj se, šuti, ne javljaj se, da li ja ovog mogu da ubijem, ja kontam da mogu, ja gledam gore, bolam, čovjek dođe ovamo, razumiješ, to ne valja, vidi ovaj puca kroz zidove, molim, dođi vam. Ma dođi vamo, Rocky, bolam, ma dođi vamo, gotovo ljudi, ja sam on pobjedio, nemoj dva put reći, znači sad ću pogin džaba, ajde polako, op, to je to, ma lagano ljudi, 10 gemova, ne može mi niko ništa, op, molim te, jao, brate moj, ljudi moji, braćo moja, tako blizu, a tako daleko, sam da sam ja malo bolje ovo ismirenije odigrao, možda bi pobjedio, ali dobro, šta je tu je, u suštini ja sam zadovoljan, znači kao da je pobjeda, a nije pobjeda, mislim ono, dobio sam plus 8 trofeja, tako da to nije loše ni sekunde. A ja sve nešto kontam da sam zaboravio, da, imaju sad i ovi questovi, znači ovi questove sam manje više sve ispunio, jako mi je ovo sad zanimljivo, kao ispuniš questove i dobijaš tipa veći XP, znači to je brutalno što su uradili. A vi mi dole u komentarima napišite, znači šta je ovo, aha, dobro je ovo kao da ja uđem valjda u neki tim, a ovo je da igram kao sa svojim prijateljima, ovo ono, ili sa svojim tim nekim timom, što je u suštini brutalna stvar. Opet ću da napomenim, obavezno uđite ovdje, znači u bratine klub, razumiješ, u Bravo Starsu. U suštini, braćo, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!